bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Pô prŏng hloh kơ abih bang, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah, abih bang mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn abih bang ană mơnuih ƀing ta. Ñu hmâo čông atăt wai lăng pơgang ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua truh mơguah anai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô, ơi Mơsen, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, hăng sang anŏ ñu yă Mơsen, ƀơi mơguah anai pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, ăt yua mơ̆n boh pơhiăp Ơi Adai kiăng pơtô pơblang brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing anai hlăk pơhrăm. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang djru bruă amăng sang Ơi Adai prŏng plei Breng ƀing ta. Ƀing djă bruă amăng plei, ƀing djru bruă hlăk ai, hlăk krah čơđai. Kơkuh kơ ƀing rĭ mơñi, ƀing pĕ bruă, ƀing pơčrang rup. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai anŭn jing phung ƀing djru đaŏ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Hrơi anai jing hrơi tơjuh, hnal tuč jing hrơi tơjuh, lơ 28, blan 12, thŭn 2025. Ƀing ta yak rơbat amăng thŭn sô anai dŏ klâo hrơi laih. Bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă hmâo atăt gai wai lăng rĭm čô ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn suaih pral. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai kiăng adoh bơni kơ Ñu amăng hră tơlơi adoh ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng mrô 9. Akŏ ñu bơni hơơč kơ Yêsu. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, giŏng anŭn ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta hmư̆ bruă, ƀing ta adoh tŏ tui jơlan 3, jơlan 4. ăt dŏ dơ̆ng kiăng pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta rơ̆k, lơ̆ răk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô Ơi Mơsen pioh mông iâu laĭ pŏk mông jơnum guah anai. Abih bang ƀing ta pơgop hơbĭt nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, bơni kơ Ih Ơi Adai, tơlơi khăp Ih prŏng biă mă. Tơlơi pap Ih lu lin, ƀu thâo pơkă ôh, ñu dlăm hloh ia jĭ dlăm. Glông hloh adai glông, taih hloh rơngit taih. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh ră anai, 2025 thŭn. Yap mơ̆ng hrơi Ih trŭn lŏn tơnah anai. Hơnơ̆ng tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, pha brơi abih bang lŏn tơnah. Tum djŏp, čem rông gah drơi jăn, gơmơi rơbeh bai, ia hơjan, angin, gơmơi hơdip. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah, djŏp mơta jeh, pla lŏn tơnah anai. Ană mơnuih ka thâo pơjing ôh, jeh troh, jeh dai, jeh boh kyâo, boh troh. Leng kơ Ih sa čô đôč, bơni Ih Khua Yang. Laih anŭn Ih khăp gơmơi prŏng dơ̆ng, Ih pap gơmơi lu, Ih brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah, kiăng kơ pơklaih ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh. 2025 thŭn laih. Ră anai klăk klai mơnuih mơ̆ng lŏn tơnah anai đaŏ kơ Ih, pŭ kơ Ih, hling hlang hăng bơni kơ Ih. Ană Jrai gơmơi taih mơ̆ng plơi prŏng Ih djai yua ană Jrai gơmơi. Ih khăp ƀing Jrai gơmơi. Ih pơkiaŏ nao Yang Hiam pơtruh pơ ană plơi čan gơmơi. Bơni kơ Ih Khua Yang, lu mơnuih mă tui tơlơi đaŏ Ih. Amăng tring Ia Der anai, truh kơ 5000 čô ƀing đaŏ Ih. Gah Ia Grai, ƀĕ kơ 7000, bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Ƀu hmâo pô nao rơgơi pơtô blang ôh. Bruă Yang Hiam Ih iâu rơp dưh. Mơčang rơmang Ih, ơ Khua Yang, iâu rơp dưh lu hloh dơ̆ng. Ană Jrai gơmơi dŏ lu mơnuih ka đaŏ. Ơ Khua Yang, amăng Israel, hơdơr glaĭ hrơi Ih trŭn rai, hmâo lu mơnuih kơhma̱l tơlơi soh. Lu mơnuih wơ̆t glaĭ đaŏ, gơmơi mơak biă mă, bơni Ih Khua Yang. Ră anai hrơi 7, tal tuč amăng blan 12, gơmơi tŭ jơnum kơkuh pơpŭ kiăng adoh bơni kơ Ih. Rơkâo Ih pap brơi kâo đa, laih rĭm čô gơmơi ka hiam, ka hlom, ka tum djŏp ôh. Tŭ ngă bơrơngot Ih, tŭ ngă, ka ngă djơ̆ tui kiăng mơ̆n. Sem kơnang drah Yêsu djai pơkăl, kyâo pơkăl lơ̆m lui tơlơi soh sat gơmơi. Laih anŭn rơkâo Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng rĭm čô gơmơi hmâo pran kơtang dŏ dơ̆ng krơ̆ng, dŏ ƀơi grê kơƀang pioh mơ̆ng jơnum kơkuh pơpŭ. Ih dŏ bĭt pô wai lăng git gai ñu, Ih djru ñu rŏk tui hơdră hmâo laih. Hơdră hmâo khul pul adoh gong prŏ, tơlơi pơtô pơtă pơtăn, hăng tơlơi iâu laĭ, tơlơi pơyơr, abih bang hơdră anŭn gơmơi jao kơ Ih. Kơnang Ih tŭ hiam rĭm čô gơmơi kiăng mă tŭ tŭ hiam Ih. Ăt mơ̆ hơdơr mơ̆n, ding kơna Ih ơi Nganh, hmâo tơlơi ruă anih sang yang pơ Hùng Vương. Laih anŭn ding kơna Ih, ơi Han, ăt ruă mơ̆n dŏ pơ sang. Laih lu ayŏng adơi plơi pla hmâo tơlơi ruă nuă, ƀu dưi truh ôh tơlơi jơnum. Čang rơmang Ih pap kơ ñu, laih prŏ hlâo, čuh lum gơñu Khua Yang. Ơi Adai ah, gơmơi rơkâo Ih pô dŏ bĭt mơ̆n ƀing tha rơma ƀu tuh rai ôh. Ih dŏ bĭt gơñu kiăng gơñu dŏ đaŏ gưt Ih ngă tui tơlơi kiăng. Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi čơdơ̆ng nao jơnum anai. Iâu laĭ bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Amăng hrơi hơ̆k mơak hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai laih ƀơi lŏn tơnah anai. Abih bang ƀing ta ƀu hrăp ƀu mil ôh kiăng nao ƀơi anăp Ñu amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh, ƀing ta adoh mrô 23, akŏ ñu: Ơ phung ƀing djru tong ten. Ƀing ta adoh abih jơlan, ƀing ta ƀu pơdơi bruă ôh. Giŏng kơ ƀing ta adoh anai, kâo kơ ƀing ană bă ƀing ta prăp met kiăng hmâo tơlơi adoh tŏ tui anai. Ƀing ta tŏ tui ană bă ƀing ta, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Mrô tơlơi adoh gơñu anŭn jing mrô 73, akŏ ñu Rai bĕ. Mơak biă mlam anai, sĭt sa mlam rơnŭk rơnua, Yêsu phrâo trŭn rai, mơak mơyŭn kơ lŏn tơnah. Ayŏng adơi hơi rai bĕ pơ Betlehem bơngač, adoh bơni amăng mlam mơyang, ƀơi war triu bă tơlơi bơngač. Bơni kơ ƀing čơđai hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta đŏk pơplih nao rai, ƀing ta lơ̆k amăng hră tơlơi adoh ƀing ta, amăng hră tơlơi adoh phrâo ƀing ta, mrô 16. Mrô 16 akŏ ñu tơlơi laĭ lui hlâo kơ Yang Yêsu. Yang Yêsu Krist. Ƀing ta lăng nao pơ anăp, ƀing hmâo tơlơi pơdah brơi kơ ƀing ta. Ƀing ta đŏk pơplih nao rai, kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan. Hmâo sa ƀĕ tơƀeng či čơnăt mơ̆ng phŭn Yêsê, sa ƀĕ than čăt mơ̆ng akha ñu, ñu mơboh. Yang hmâo tơlơi pơmĭn laih anŭn thâo huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Ñu hơ̆k mơak amăng tơlơi huĭ pơpŭ kơ Yêhôwa. Ñu ƀu phat kơđi tui hăng mơta ñu, ñu ƀuh ôh. Ăt kŏn klă kơđi tui hăng tơngia ñu hmư̆ lơi. Samơ̆ ñu či phat kơđi amăng tơlơi tơpă brơi ƀing ƀu hmâo anih kơnang. Laih anŭn klă kơđi djơ̆ hơnơ̆ng brơi kơ ƀing tŭn tŭ ƀơi lŏn tơnah. Ñu či taih mơnuih mơnam hăng gai gra ƀơi amăng bah ñu. Laih anŭn amăng asăp jua ƀơi tơkơƀai ñu, ñu či pơdjai hĭ ƀing sat ƀai. Tơlơi tơpă hơnơ̆ng či jing hơdrăng hruă kơ yang ñu. Tơlơi hơnơ̆ng ten či jing hrĕ hơdrăng hruă kơ yang ñu. Anai jing ding kơna Kâo, pô hmâo krăp ñăp, jing pô Kâo hmâo ruah mă laih, laih anŭn bơngăt Kâo hmâo tơlơi mơak. Kâo hmâo dưm laih bơngăt mơyang Kâo ƀơi ñu. Laih anŭn ñu či pơrơđah tơlơi tơpă kơ lu ƀơi lŏn čar. Ñu ƀu či ur krao, ăt kŏn pơhiăp đĭ lơi, ƀu brơi arăng hmư̆ ôh hiăp ñu ƀơi jơlan prŏng. Ñu ƀu či ngă joh hĭ ôh phŭn trang pô hmâo joh laih. Laih anŭn ăt kŏn pơkhŏm hĭ lơi jua apui kơđen kăm či khăm. Ñu či yua tơlơi hơnơ̆ng ten ñu kiăng pơrơđah tơlơi tơpă. Ñu ƀu či rơmơ̆n tơdu pran jua ôh, tơl ngă pơgiŏng hĭ tơlơi tơpă ƀơi rŏng lŏn tơnah, abih bang plao ia či dŏ tơguan tơlơi juăt ñu. Rơbat găn bĕ, rơbat găn bĕ khul amăng jang plơi. Pơkra bĕ jơlan kơ ană plơi pla. Ngă pơtơpă bĕ jơlan, ngă pơtơpă bĕ jơlan prŏng. Mă lui bĕ boh pơtâo, pơkơdơ̆ng đĭ bĕ hla gru kơ abih bang ană plơi pla. Anai nê, Yêhôwa hmâo pơhaih laih truh pơ rơnuč lŏn tơnah. Pơtă bĕ ană dra Siôn tui anai: Lăng dih, tơlơi pơklaih ih hlak rai. Gơnam bơni nao hrŏm hăng ñu, laih anŭn tơlơi apah bơni nao hlâo kơ ñu. Yêhôwa laĭ: Anai nê, khul hrơi či truh, Kâo či pơjing đĭ brơi kơ Dawid sa ƀĕ than tơpă hơnơ̆ng. Ñu či wai lăng kar hăng sa čô pơtao, ngă bruă hăng tơlơi kơhnâo. Ñu ngă tơlơi tơpă laih anŭn tơlơi djơ̆ amăng lŏn čar ñu. Amăng rơnŭk pơtao anŭn wơ̆t, Yêhôwa laĭ: Anai nê, khul hrơi či truh, Kâo či pơjing đĭ brơi kơ Dawid sa ƀĕ than tơpă hơnơ̆ng. Ñu či wai lăng kar hăng sa čô pơtao, ngă bruă hăng tơlơi kơhnâo. Ñu ngă tơlơi tơpă laih anŭn tơlơi djơ̆ amăng lŏn čar anŭn. Ƀing Yuđa či hmâo tơlơi pơklaih, ƀing Israel či dŏ tơlơi rơnŭk rơnua. Anăn Pô Ñu jing Yêhôwa Pô tơpă hơnơ̆ng ƀing ta. Samơ̆ gah kơ ƀing gih jing ƀing mơnuih huĭ pơpŭ kơ anăn Kâo, Yang brơi tơlơi tơpă či tơbiă đĭ brơi kơ ƀing gih amăng čang Ñu tơlơi pơklaih, tơlơi pơsuaih ƀing gih či tơbiă nao, laih anŭn pơplŏng kơdơ̆t hrup hăng rơmô tơno arăng hmâo pŏk amăng war. Bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hmâo pơđŏk giŏng laih amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră anŭn jing tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Tơlơi adoh mrô 36, akŏ ñu mơak yơh Noel. Mơguah anai ƀing ta nao hơdră tơlơi iâu laĭ pơala. Ƀing ta hơdơr pioh mơ̆ng iâu laĭ, kâo kơ ta sang yang ơi Mơčun, prăp met, kiăng pioh mơ̆ng iâu laĭ pơala mơguah anai. Sa čô pơrơđah đĭ tơlơi iâu laĭ, ană bă ñu hmâo tơlơi ruă pơtŭk, ka ƀu thâo suaih ôh. Plơi Breng 1, met Pien. Ƀing ta hơdơr đu iâu laĭ brơi met Pien, ană ñu Piưn, hmâo tơlơi ruă pơtŭk. Iâu laĭ brơi kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, ơi Yă Misen, anŭn pô djru ñu jing kơ ding kơna Ơi Adai, sang anŏ amĭ ama Pon, hăng sang anŏ amĭ ama Liver. Hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing tha sang yang, djru bruă amăng sang Ơi Adai prŏng plơi Breng ƀing ta, laih ƀing djru bruă amăng plơi, ƀing đah kơmơi đah rơkơi, ƀing djru bruă hlăk ai, hlăk krah čơđai, wơ̆t ƀing abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, dŏ amăng tơlơi tơdu, tơlơi rơmơ̆n, tơlơi kơƀah. Laih hơdơr kơ ƀing dŏ amăng tơlơi ruă duăm mơ̆n amăng plơi pla ta, ta thâo laih. Hrup hăng anih sang Ơi Adai plơi Breng kơ yŏ ta, ñu ăt hmâo lu ƀing amai adơi dŏ amăng tơlơi ruă duăm. Ƀu thâo rai jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ôh. Kơ Yă Ñuñ, plơi Breng 1 ƀing ta, kơ Yă Hlơč, kơ ơi Yă Yêm, laih lu ƀing pô mơkŏn mơ̆n, hrup plơi Breng 2 ƀing ta, kơ met Thai, kơ Lĭ, kơ Neh Hit, plơi Breng 3 ƀing ta, kơ ơi Săk, laih lu ƀing amai adơi pơkŏn đơđa ƀu thâo ôh ƀing ta hơdơr pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi. Laih hơdơr kơ ƀing đuaĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam, gơñu rơbat hyu pơ anai pơ adih čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng gơñu mơ̆n. Laih djru iâu laĭ brơi kơ tơpul hrăm, tơpul mă gŏ, tơpul wai se, wai sang, wai sang jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta, laih anŭn tơpul pih rơmet sang Ơi Adai. Ƀing ta ăt iâu laĭ brơi kơ ƀing sang Ơi Adai klôm pơ tổng liên hội adih, laih anŭn tơpul pơala kwar iâu laĭ ƀing ta mơ̆n. Laih anŭn dôm mơta tơlơi iâu laĭ kiăng Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ñu kơ kơ pô iâu laĭ mơguah anai. Abih bang ƀing ta sa ai hơbĭt kơ pô čih hră iâu laĭ pơala. Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih Ama. Khua Yang, mơguah anai kâo dơ̆ng mơnăp Ih, mơnăp phung ƀing djru đaŏ, Yang iâu laĭ pơala brơi kơ dôm mơta bruă tui hăng pô tar kơ hơdră hmâo pơđah đĭ mơguah anai Khua Yang. Blung hlâo kơ bơni Ih Khua Yang, Ih jing Ơi Adai Yang năng lăp kơkuh pơpŭ bơni, Yang hmâo dŏ hrŏm, Yang hmâo wai lăng, Yang hmâo pơgang, hmâo djru, hmâo tar kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih, rĭm anih, rĭm anŏ, rĭm dêh, rĭm čar tar ƀar tơnah. Laih anŭn tơkrah sang Ơi Adai brơi gơmơi rơkơi mơ̆n Khua Yang mơguah anai. Abih bang ƀing ană bă Ih khăp tơduah ƀô̆ mơta Ih hăng pran jua hơ̆k kơdơ̆k mơak nao mơnăp Ih amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Khua Yang. Mông anai blung hlâo pap brơi kâo mơ̆n Khua Yang tơlơi tŭ rơmơ̆n awăt mơnăp Ih thâo đaih đong Khua Yang. Ama hơi, mông anai rơkâo iâu laĭ kơ Ih tơlơi djru ană bă Ih Piưn, anai met Pien hmâo tơlơi ruă tŭk Khua Yang, gơmơi kơnang kơ Ih pô jing Ơi Adai Yang mơsêh, pơsuaih pơhlao brơi tui hăng tơlơi Ih kiăng, tui hăng tơlơi khăp đaŏ pap Ih mơ̆ng Khua Yang. Laih Ih tơlơi djru mơ̆n ơ Khua Yang, rơngiao mơ̆ng ană bă ƀing gơmơi anŭn hmâo ƀing tơlơi ruă dŏ ƀơi sang ia jrao, hrup ơi Nglañ dŏ hlăk đih sang ia jrao. Laih đa hmâo tơlơi ruă nuă dŏ ƀơi sang. Ih thâo abih bang, plơi Breng 1, plơi Breng 2, plơi Breng 3, ƀing gơmơi rơkơi mơ̆n. Ơ Ama Khua Yang, ƀing hmâo tơlơi ruă sui thun yŭn blan, ƀing hmâo tơlơi ruă ƀu hmâo rai truh ôh pơ sang jơnum, sang kơkuh pơpŭ Khua Yang. Hăng tơlơi khăp, tơlơi pap Ih Khua Yang, kâo rơkâo Ih nao čuă ngui juh lum, hăng pơkơtang, pơkơjăp brơi tơlơi đaŏ ƀing gơñu ơ Khua Yang. Ơ Ama, mông anai rơkâo Ih pô mơ̆n djru kơ bruă tăng krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi, bơni Ih hmâo djru tơm hơbĭt abih bang, ơ Khua Yang, ƀing mă bruă kơ Ih. Dơ̆ng mơ̆ng ƀing ding kơna Ih, ƀing tha sang yang, ƀing git gai tơpul čơđai hlăk ai hlăk krah ƀing tha hrăl rơmơi rơkơi. Kơ sang Ơi Adai ƀing gơmơi, wơ̆t kơ ƀing wai se, ƀing seng să ană bai, laih anŭn djŏp tơpul bruă ƀing gơmơi hmâo dưm dăp laih Khua Yang. Wơ̆t kơ tơpul đuaĭ hyu rŏ ruai tơlơi pơnơ̆ng hiam. Bơni Ih Khua Yang hmâo dŏ hơbĭt hăng ƀiă kơ či thŭn sô či rơgao, thŭn phrâo či truh. Ơ Khua Yang, dŏ dua klâo hrơi ƀiă či abih laih thŭn sô. Ƀing gơmơi bơni Ih Khua Yang, čang rơmang Ih djru gơmơi thŭn phrâo. Ơ Khua Yang, abih bang ƀing ding kơna, abih bang ƀing mă bruă, wơ̆t kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing gơmơi, kiăng ƀing gơmơi hăng abih pran jua mă bruă Ih, ră ruai tơlơi pơthâo hiam Ih, Khua Yang, hlâo Ih či trŭn tal dua. Yua dôm hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih hmâo laĭ laih, tơl tơlơi pơthâo hiam, lar hyu djŏp anih, djŏp anŏk, djŏp dêh, djŏp čar, rĭm čô hmư̆, hrơi mông anŭn Ih či trŭn rai, Khua Yang. Tơlơi anai gơmơi dŏ čang rơmang kơ tơlơi anŭn Khua Yang ah. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, bơni Ih Ama dŏ hrŏm mơ̆n kơ sang Ơi Adai klôm, amăng kơdư kruh pơkơthŭng. Dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ ding kơna Ih dŏ amăng tơpul pô ala. Dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n abih bang phung sang Ơi Adai Ih amăng čar Việt Nam Mi pô. Wơ̆t kơ Đại Gia Lai ƀing gơmơi, wơ̆t kơ huyện Ia Grai ƀing gơmơi, laih anŭn Ƀai Tir ƀing gơmơi, laih sang Ơi Adai ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi čang rơmang Ih pô djru gơmơi amăng thŭn phrâo gah anăp anai, čang gơmơi hăng abih pran jua mă bruă Ih tang hloh, tui duah ƀô̆ mơta Ih, ngă pơmơak Ih, ơ Ama Khua Yang Ơi Adai. Amăng anih Ia Tir, anih Ia Grai ƀing gơmơi, ƀing ding kơna Ih ñu hmâo lu, jing kơiăng djru bruă ding kơna Ih, ơi Misen, lĕ wai lăng amăng sang Ơi Adai than, gah Ia Hrŭng Ia Ƀă, lĕ gah B7, B4, B1, B2, B3, ơ Khua Yang, čang Ih dŏ hơbĭt amăng abih bang ƀing ding kơna Ih, dŏ hơbĭt abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih, Khua Yang, amăng thŭn sô či rơgao thŭn phrâo truh gah anăp anai čang Ih djru gơmơi, čang kơ gơmơi tuh yuh pran jua mă bruă kơ Ih, wơ̆t dah rơnŭk anai ƀu rơnŭk mơak ôh, rơnŭk tơlơi blah wang, rơnŭk tơlơi răm ƀăm, rơnŭk tơlơi truh ia lip, lĕ lŏm ta tơlơi truh lŏn tơnah anai Khua Yang. Gơmơi ƀu lăng ôh tơlơi anŭn, samơ̆ gơmơi lăng kơ boh pơhiăp Ih hmâo laĭ lui hlâo, hlâo Ih trŭn rai, tơlơi anŭn khŏm truh, khŏm pơsĭt Khua Yang, gơmơi ƀuh tui, pơsĭt tui, pơsĭt tui Khua Yang. Mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆n ngă brơi tơlơi đaŏ ƀing gơmơi kiăng kơ či čăm Ih hloh dơ̆ng, tui duah Ih hloh dơ̆ng Khua Yang Ama. Mông anai kâo iâu laĭ pơala brơi dôm ta tơlơi anŭn. Wơ̆t dah kă klă djŏp tŭm ơ Khua Yang, kơnang Ih mơ̆n iâu laĭ pơala brơi Ama. Kâo bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao hơdră mă tơlơi pơyơr. Rơkâo ƀing đaŏ ƀing ta mlơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Tơlơi Adoh mrô 134. Kâo kơ pă čô tha sang yang djru bruă mă tơlơi pơyơr. Sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang pô čih hră tal dua, ơi Đưn, đĭ răp pơ kơnơ̆ng kiăng iâu laĭ. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt. Haleluya, haleluya. Ơ Ama, gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, tơlơi hơnơ̆ng ten Ih hmâo čông tăt sang Ơi Adai Ih. Sa thŭn dơ̆ng abih rơgao laih, dua klâo hrơi či kơjăp amăng thŭn phrâo. Gơmơi bơni tôm bruă Ih hmâo ngă hiam kơ sang Ơi Adai Ih, pha brơi kơ gơmơi mă tŭ dram gơnam Ih. Dơ̆ng mơ̆ng angin, ia, hơjan, gơmơi ƀu anăm ruai pơblang ôh tơlơi khăp, tơlơi hiam Ih pha brơi đôč đač ană mơnuih gơmơi. Mơguah anai Ama, tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng 1, Breng 2, Breng 3. Ñu hơ̆k mơak, Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng sa thŭn, braih mơdai, lĕ boh troh, boh hlâo hlang kơ ñu hmâo, ñu ba rai pơ sang yang Ih Ama ah. Ih mơak kơ hlơi pô hmâo pran jua pơyơr kơ Ih hăng pran jua rơhaih rơhông, pran jua khăp, pran jua thâo pơmĭn hlâo ñu či ngă bruă. Ơ Ama ah, hlơi pô sai lu, ñu či puă lu mơ̆n, hlơi pô sai ƀiă, ñu či puă ƀiă mơ̆n. Tơlơi anai, ơ Khua Yang ah, rơkâo tuh bơni hiam brơi kơ abih bang sang anŏ hlơi hmâo pran jua khăp pơyơr kơ Ih hăng abih tơlơi pơmĭn, abih hơget bruă ñu ngă anŭn. Ơ Khua Yang ah, Ih mơak biă mă. Hmâo mơ̆n tơ̆ng krah ayŏng adơi gơmơi, ka hmâo pran jua khăp pơyơr Ih ôh, rơkâo Ih mă bruă pran jua ƀing ană bă Ih, kiăng ñu khăp kơ Ih, nao hrŏm hơbĭt hăng tơlơi thâo hơdơr bơni. Ama ah, mông anai mơ̆n, rĭm čô sang anŏ gơñu hmâo ba rai, đa sa črăm amăng pluh, đa tui gơñu pơyơr hăng pran jua ñu khăp kơ Ih. Ƀơi anăp Ih ƀu đôč đač ôh, Ih sang kla glaĭ, brơi gơñu dơ̆ng tơlơi rong, abih bang mơnơ̆ng mơnuă ñu hloh, hroh lar. Ñu pla rơboh troh ñu čă rai dơ̆ng. Thŭn dơi či hmâo lu hloh dơ̆ng Ih laĭ. Ƀơi anăp Ih Ama ah, Ih jing Ơi Adai pô hơnơ̆ng ten biă mă. Kơ ƀuh pran jua ƀing ană bă Ih khăp kơ Ih, amăng hră Malači laĭ mơ̆n. Brơi gơmơi lông lăng pơ kơ Yêhôwa Ơi Adai, Ih či pŏk pơh amăng phă amăng adai Ih. Ih či tuh trŭn kơ sang anŏ hlơi pô thâo pơyơr kơ Ih, tơl gơnam amăng sang anŏ ñu ƀu thâo pioh ôh. Tơlơi anai Ama ah, tơlơi ƀuăn Ih kiăng gơmơi ngă bĕ Ama ah. Kâo pơyơr jao dram gơnam anai amăng tơngan tơlơi pap Ih. Ih mă tŭ bĕ. Ih djru tơ̆ng krah ƀing tha sang yang gơmơi yua kơ dram gơnam prăk anai djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng mơ̆n. Djơ̆ tui gơmơi ngă pô gơmơi ôh Ama ah. Gơmơi jao pơyơr abih bang dram gơnam amăng tơngan tơlơi pap Ih. Gơmơi sa ai pơkŏp hrŏm hơbĭt. Gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Dŏ tui dŏ sa tơlơi adoh, bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀơi mơguah anai, jing tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl mrô 35, akŏ ñu mlam kơ năm anŭn. Ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi hmư̆ boh hiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai, rĭm čô ƀing ta prăp met pran jua ƀing ta, hră mơar gai čih ƀing ta kiăng čih pioh dôm tơlơi ƀing ta hmâo hrăm boh hiăp ƀơi mơguah anai. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, ơi Misen, kâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, tơgŭ dơ̆ng ƀing ta pơpŭ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta đŏk črăn phŭn, kâo pô čih tep. Ta rơ̆k hmâo dua wơ̆t, ta đŏk črăn phŭn mơ̆n. Hiăp ñu. Sa dua. Yua kơ ƀu hmâo ôh sa mơta bruă hơget Ơi Adai ƀu dưi ngă. Sa wơ̆t dơ̆ng. Yua kơ ƀu hmâo ôh sa mơta bruă hơget Ơi Adai ƀu dưi ngă. Luk črăn 1 črăn 37. Ƀing ta pioh mơ̆ng laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi bơni Ih, Ih khăp kơ gơmơi prŏng biă mă. Ih hmâo pha brơi abih bang mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng lŏn tơnah čem gah drơi jăn gơmơi. Laih anŭn ăt Ih pha brơi mơ̆n gah bơngăt gơmơi hră boh hiăp Ih. Mơguah anai abih bang gơmơi rai pơ anih sang jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih giŏng laih. Gơmơi kiăng čem rong gah bơngăt gơmơi dơ̆ng. Rơkâo Yang Hiam Ih pô nai pơtô blang brơi kơ kâo ră anai, pơtô rĭm čô gơmơi mơ̆n, gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo, kơkuh kơ Yang Ama, Yang Yêsu Krist, Yang Bơngăt Hiam, Pô gum djru ƀing ta, dŏ hrŏm ƀing ta, abih hrơi Noel. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Hrơi kơm anai, hrơi kơm tal pă, amăng blan 12. Dŏ dŭm hrơi, abih laih blan 12, či tŭ nao blan 1. Ta kiăng hơdơr glaĭ hră pơhiăp Ơi Adai hmâo čih, djru kâo laih rĭm čô ƀing ta kiăng hrăm hrŏm hơbĭt amăng boh hiăp anai, kiăng djru kâo ƀing ta thâo hluh prŏng hơbĭt. Akŏ ñu tơlơi hrăm hrơi anai, tơlơi seh mơyang Yang Yêsu trŭn rai. Ƀing ta hơdơr glaĭ kơ hrơi Noel dŭm tal laih. Anai 10 thŭn, 10 wơ̆t. Đa 20 thŭn đaŏ lĕ 20 wơ̆t. Kâo hơdơr glaĭ mơ̆ng hrơi kâo đaŏ truh pơ anai yap ñu 56 wơ̆t Noel. Tơdah yap hrơi baptem lĕ 53 wơ̆t ngă Noel. Ƀu hmâo ôh thŭn pă ƀu hơdơr glaĭ Noel. Bơni Ơi Adai. Ơi Adai djă kơ̆ng rơ̆ng pioh. Truh anai ƀing ta hơdơr kơ Noel. Samơ̆ ƀing ta sem ĕp ta ƀuh mơ̆n. Hơget tơlơi hling hlang, hơget tơlơi yôm pơphan amăng hrơi Noel. Anai ta hơdơr glaĭ hrơi anai. Tơlơi seh mơyang Yang Yêsu trŭn rai. Hơget tơlơi seh mơyang anŭn? Ta mĭn dah, arăng pơdah ƀơi rup sen. Kâo ƀuh glaĭ amăng abih bang lŏn tơnah anai. Dŭm čar ƀing đaŏ, čar Anh, čar Mi, hmâo mơ̆n thâo čar pơkŏn. Ta ƀu ƀuh arăng pơdah brơi ta ôh, phrâo YouTube anai. Ƀing čar Mi, čar Anh ñu pơdah glaĭ sen Noel. Ƀu djơ̆ dah amăng sang jơnum ôh. Ñu ngă amăng se prŏng. Đĭ amăng se. Ling jang trŭn rai pơthâo. Hmâo abih. Hơget hră Ơi Adai čih. Mơ̆ng hră Luk, hră Mathiơ. Pơdah abih. Ƀing wai triu. Ƀing klâo čô pơtao. Hmâo mơnuih dŏ. Tăp anŭn ñu ngă rup. Hling hlang biă mă, ñu pơdah bat nao đơr amăng thành phố čar Mi, New York, Washington, ƀôdah lu thành phố pơkŏn dơ̆ng. Ƀing ñu pơdah pơư ang anăn Yêsu kơtang biă mă. Yua kơ ñu ngă hrup anŭn. Yua ñu thâo krăn tơlơi aseh mơyang Ơi Adai hloh abih bang. Yua anŭn kơ ñu khŏm ngă glaĭ prăk ñu klăk lai, yua ñu tỉ tỉ. Ñu ƀu huĭ ôh, ñu tuh yuh nao. Phaih tơlơi pơhiam amăng rup. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing giáo sĩ, ƀing misioner, ƀing ơi Long, ơi Hol, ơi Fleming, kah Mơnar, ơi Bruce. Laih anŭn lu ƀing amai Son, amai Don, amai Kŏ. Ƀing ñu rai pơ Jrai ƀing ta. Ñu brơi ƀing ta ngă sen pơdah rup mơta ƀuh, tơngia hmư̆. Brơi ƀing ta ƀuh kơ hră Ơi Adai čih hăng bruă ngă. Bơni kơ Ơi Adai. Samơ̆ Yuan ñu ƀu ngă ôh, ñu lĕ ngă hrup anŭn kơkuh rup yang. Samơ̆ ƀing ta, Jrai ta, bum ta, ña ngil. Đŏk hră ƀu thâo ôh, Ơi Adai brơi rup. Hră ƀing Mi hmâo rup soh đôč. Hră ƀing Mi. Hră Jrai ta, hră Ơi Long, hmâo rup anai. Arăng čih, arăng weh sang dah hmâo rup. Hmâo rup soh đôč. Kiăng ƀing ta ƀuh, mă kiăng ta hmư̆. Dah brơi. Anai Ơi Adai pơdah brơi rup. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih. Bruă tơm brơi mơdih. Ƀing ta pơdah rup ngă sen, bơni kơ Ơi Adai. Anai ta či hrăm hơbĭt, ta sa, tơlơi aseh mơyang laĭ lui hlâo, rơbâo thŭn laih, krep djơ̆. Ta yap mơ̆ng hră Êsai čih anŭn truh pơ Yêsu anŭn 700 thŭn. Êsai črăn 7 lăm 14. Laĭ lui hlâo Yang Yêsu trŭn rai. Yua kơ anŭn yơh, Khua Yang či pha brơi ƀing gih sa gru kơnăl. Anai nê sa čô dra, či pi kian, tơkeng rai sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn pơanăn ñu jing Êmanuel. Êsai čih črăn 7 lăn 14. Krep djơ̆, hră Mathiơ črăn 1 lăn 23. Krep djơ̆. Anai yơh jing pơthâo brơi kơ ƀing ta hơget tơlơi laĭ lui hlâo, laih anŭn ñu khŏm pơsit hĭ djơ̆ biă mă. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo mưn, thâo ƀuh. Hră Ơi Adai hmâo laĭ hlâo, pĕh kơ dŭm rơtuh thŭn laih. Krep djơ̆. Amăng hră Mathiơ, lăn 23 ñu čih tui anai. Anai nê ha čô dra či pi kian, ñu či tơkeng kơ sa čô ană rơkơi, arăng či pơanăn ñu Êmanuel, kiăng pia anăn anŭn jing Ơi Adai dŏ hrăm hơbĭt hăng ƀing ta. Hră Ơi Long čih. Hră Êsai čih, črăn 7, lăn 14. Samơ̆ krep djơ̆ amăng hră Mathiơ, črăn 1, lăn 23. Anai yơh tơlơi aseh mơyang. Laĭ lui hlâo truh sĭt krep. Samơ̆ 700 thŭn anai. Tơlơi hling hlang, tơlơi aseh mơyang Ơi Adai. Laih anŭn hră Mičê, črăn 5, lăn 1. Laĭ lui hlâo kơ tơlơi plơi tơkeng kơ Yang Yêsu. Ơ Betlehem Êphrata, tŏng krah lu rơbâo boh plơi amăng čar Yuđa. Ih jing anet biă mă, samơ̆ mơ̆ng ih arăng či tơkeng kơ sa čô pô git gai ƀơi Israel. Phŭn akha ñu jing mơ̆ng rơnŭk đưm đă, mơ̆ng hlâo hloh kơ abih bang. Mathiơ črăn 2 lăn 6. Krep djơ̆. Hling hlang biă mă. Tơlơi lăi hlâo ƀĕ kơ dŭm rơtuh thŭn. Truh tơdơi krep djơ̆, ƀu hmâo pleh ploh. Ƀu hmâo hleh hloh. Anai yơh jing tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai hmâo ngă ling lang biă mă. Ơi Adai hmâo pơdah brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai ngă ling lang. Kiăng kơ kâo rĭm čô ƀing ta djă kơjăp amăng tơlơi anai. Tơlơi laĭ hlâo pơ anăp. Yôhan črăn 14, lăng 1, lăng 3. Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t bơngañ hăng rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ Ơi Adai, laih anŭn đaŏ kơ Kâo kar kaĭ mơ̆n. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ. Tơdah ƀu hmâo lĕ, ƀu hmâo tui anŭn ôh, Kâo ƀu či laĭ ƀing gih ôh. Kâo nao kiăng kơ prăp pre sa boh anih kơ ƀing gih. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo, kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Yôhan črăn 14, lăn 1, lăn 3, laĭ lui hlâo Yang Yêsu nao prăp pre sa boh anih, hlak ñu dŏ pơ anai ñu laĭ prăp pre sa boh anih, giŏng ñu prăp pre laih ñu či rai pơtô ƀing ta dơ̆ng, ba ƀing ta nao dŏ hrŏm ñu. Yêsu hlak dŏ pơ anai ñu laĭ lui hlâo. Truh laih ka? Ka ôh, anai yơh tơlơi đaŏ ƀing ta dŏ čang rơmang. Êsai laĭ hlâo kơ Yêsu trŭn rai, Mari tơkeng kơ Yêsu ană nge čih 700 thŭn krep djơ̆. Ră anai mă mơ̆ng Yêsu laĭ hlâo thŭn 30. Truh ră anai 2000, giăm 2000, hloh 2000 laih. Ta laĭ 2000. 1990 thŭn. Ta laĭ giăm 2000. Mơ̆ng hrơi Yêsu pơhiăp anŭn truh pơ ră anai. Ka truh ôh, samơ̆ či truh. Ta đaŏ ƀĭ, ta ngơ̆ ƀĭ, ta hmâo ƀĭ. Yêsu laĭ Yêsu jing Yang. Ñu laĭ hơpă krep djơ̆. Anai yơh jing ƀing ta dŏ kuăt, dŏ guan, dŏ krăp. Hmâo sa hrơi Yêsu trŭn rai. Hrơi abih lŏn tơnah pơthâo brơi Yang Yêsu trŭn rai giăm laih. Ƀu sui ôh. Samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi đaŏ pơkŏn. Ñu ñăm dŏ guan kơ ri Yêsu trŭn rai. 1844. Ñu laĭ Yêsu trŭn rai. Anăm mơ̆n lĕ Yêsu trŭn rai ngày 23 tháng 12 năm 25. Hmâo mơ̆n lĕ Yêsu trŭn rai. Anŭn jing ƀing tơlơi đaŏ soh. Ta yâo. Hră Ơi Adai ƀu hmâo čih ôh hrơi blan thŭn ñu. Samơ̆ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Yua anŭn ƀing ta đaŏ, dŏ guan, dŏ krăp. Hrup ƀing Israel, dŏ guan, dŏ krăp, Yang Mêsi trŭn rai. Anŭn tŭ Yêsu trŭn rai laih, ƀing ñu ƀu thâo, kơnơ̆ng kơ ƀing wai triu đôč thâo. Yua kơ ñu thâo, ta hrăm laih lu tơlơi mơ̆ng dih. Yua kơ ling jang nao laĭ pơthâo. Ƀing gih anăm huĭ ôh, yua kâo rai ră brơi ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam, sa tơlơi mơak prŏng kơ ƀing gih. Hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih ƀing gih sa čô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang. Ƀing wai triu hmư̆ thâo ten đah. Laih anŭn ñu lui hĭ triu ñu, laih anŭn nao pơ plơi Betlehem dih, ƀuh sa čô ană nge. Ƀuh Yôsep, ƀuh Mari, ană nge đih ƀơi tong rơ̆k rơmô samăng khăn. Krep djơ̆. Ling jang laĭ pơthâo hlâo kơ ñu, ƀing ñu nao krep ƀuh. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih, hră Ơi Adai pơhiăp laĭ pơthâo. Ƀing ta dŏ krăp, ƀing ta či ƀuh. hrơi Yang Yêsu trŭn rai. Phŭn kha kơ ƀing ta đaŏ. Yêsu laĭ: Kâo či rai dơ̆ng. Ta dŏ guan. Yêsu laĭ: Kâo nao pơkra ƀing sa mơnih, giŏng Kâo nao pơkra laih, Kâo či rơtô ƀing gih dơ̆ng, ba ƀing gih nao ƀĭt hăng Kâo, Kâo dŏ pă ƀing gih dŏ pơ anŭn. Anai phŭn kha ƀing tơlơi đaŏ. Djơ̆ pưk sang đang hma sa wă ñăm ƀơ̆ng ôh. Djơ̆ tơlơi pơdrŏng sah mơnah anai ôh. Anŭn jing čem rong jing jai tơguan kơ hrơi Yêsu đôč. 1 Têsalônik črăn 4 lăn 16, 17. Anai tơlơi laĭ hlâo pơanăp. Yua kơ tơ hmâo asăp pơtă trŭn rai, hrŏm hăng asăp khua ling jang iâu, hrŏm hăng asăp tơki Ơi Adai, laih anŭn Khua Yang pô mơ̆ng adai či trŭn rai. Hlak anŭn ƀing mơnuih djai amăng Yang Krist či hơdip glaĭ blung hlâo. Giŏng anŭn ƀing ta jing ƀing mơnuih dŏ hơdip ăt dŏ glaĭ, či pŭ đĭ hrŏm hơbĭt hăng gơñu amăng hiăng khul kiăng bưp Khua Yang amăng anih hung hăng. Tui anŭn ƀing ta či dŏ hrŏm hơbĭt Khua Yang hlŏng lar. Anai yơh phŭn tơlơi ta đaŏ. Kiăng hmâo pưk sang, kiăng hmâo đang hma, kiăng hmâo sa đĭ, ƀu tơguan đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ƀing ka đaŏ Ơi Adai, dŏ hmâo mơ̆n pưk sang, dŏ hmâo mơ̆n đang hma, dŏ hmâo mơ̆n sa wă ñăm ƀơ̆ng, hiam hloh kơ ta dơ̆ng. Samơ̆ ƀing ta đaŏ anai, kiăng kơ dŏ krăp hrơi Yang Yêsu trŭn rai. Hră Têsalônik anai laĭ pơthâo hlâo ƀing ta. Ka truh ôh, pơanăp anai či truh. Yua kơ hmâo tơlơi asăp ki mơñi ur ngŏ khul hiăng dih. Abih bang ƀing đaŏ kơ Khua Yang Yêsu sĭt djai laih, ta mŭ ñu pơsat laih, dơr ñu amăng pơsat laih. Laih anŭn ñu či hmâo glaĭ drơi jăn plơ̆ng dơ̆ng. Bruă anai, bruă tơlơi seh mơyang Ơi Adai dưi ngă. Yua anŭn ƀing ta đaŏ laih dŏ guan. Anăm ƀing ta hia hning rơngot ôh. Kâo nao pơ pơsat, ta nao dơr arăng djai. Kâo rơngot biă. Ƀing đaŏ tin lành ta hmâo hă ƀĭ. Hmâo čai sê hai mơ̆ng anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă ñu gŭ ñu mơ̆n. Hmâo Pepsi ƀơi pơsat hmâo mơ̆n. Ană čuh ñang hmâo mơ̆n. Anai ñu đaŏ pô djai dŏ ƀơi pơsat đôč. Ba nao Pepsi anŭn ñu či mơñum. Ba nao djơ̆ jai ta pha čơak. Tơlơi anai jing tơlơi đaŏ anŭn kơtang biă mă. Tơl ƀing djai anŭn hră Adai pơhiăp čih. Ƀing djai bơngăt ñu nao pơ Ơi Adai laih. Samơ̆ tơlơi đaŏ ñu mĭn dah ñu dŏ ƀơi pơsat. Kiaŏ tui hlăk Jrai ta ka đaŏ. Hmâo jăk mơ̆n. Ñu dŏ ƀơi pơsat. Ta nao ƀơi pơsat dŏ huĭ atâo đôč. Ta mĭn dah ƀing atâo dŏ anŭn. Samơ̆ drơi jăn ñu dŏ ƀơi pơsat. Klang ñu, ƀŭk ñu dŏ amăng pơsat, samơ̆ bơngăt ñu dŏ ƀơi adai laih. Hmâo sa hrơi, Ơi Adai brơi ling jang djŭp ki pă kiăng lŏn tơnah. Ih thâo pă kiăng lŏn tơnah mơ̆n? Sa kiăng, dua kiăng, klâo kiăng, pă kiăng, yua yua ƀông gŏp. Boh tơnah ta wil anai. Kơ anai, ling jang iâu kơ anai, ling jang iâu kơ anai, yang iâu kơ anai, djơ̆ bơlông. Iâu kơ anai pă kiăng. Abih bang ƀing djai, bơngăt ñu, brơi lĕ ñu hmâo drơi jăn plơ̆ng dơ̆ng. Laih anŭn ñu đĭ pơ adai hlâo kơ ƀing ta dŏ hơdip. Giŏng anŭn kah, abih bang ƀing ta dŏ hơdip, ka djai ôh, ƀing đaŏ tong ten, hrip plih kơ phrâo. Ta hmâo drơi jăn phrâo. Kâo hmâo tơlơi lu tơlơi amăng drơi jăn kâo rơka. Hmâo tơlơi ruă, tlang kâo joh. Samơ̆ kâo hmâo drơi jăn phrâo, tlang kâo ƀu joh anai. Bra kâo joh wơ̆t. Tơngan kâo joh anai. Klăng sŭ kâo joh anai. Đuaĭ hyu bruă Ơi Adai rơbuh. Kâo ƀu tŭl arăng, arăng ƀu tŭl kâo, kơnơ̆ng kâo lĕ mơ̆ng luh đôč. Yang sat ñu ƀĕč đong, ñu kiăng pơdjai hĭ kâo. Kiăng kơ kâo ƀu dưi mă bruă Ơi Adai. Sa bơni Ơi Adai pơgang brơi tơlơi seh mơyang Ơi Adai. Glaĭ dih anai Yêsu anŭn rai, klang kâo ƀu djơ̆ klang anai tah, klang phrâo, klang drơi jăn ƀu djơ̆ drơi jăn kâo anŭn tah. Ƀô̆ mơta kâo ƀu hiam ôh, drơi jăn kâo ƀu klă ôh. Samơ̆ hrơi Yêsu plih drơi jăn phrâo, kâo hmâo drơi jăn phrâo hiam biă mă. Rĭm čô ƀing ta đaŏ phŭn ñu dŏ krăp tơguan Yang Yêsu trŭn rai. Yêsu trŭn rai dŏ khul hiăng. Ling jang djŭp ki pă kiăng tơnah, abih bang ƀing đaŏ djai laih hơdip glaĭ nao pơ ñu. Giŏng abih bang ƀing ka djai ôh či nao hrŏm hơbĭt hăng ñu ƀơi khul hiăng dih. Anai yơh tơlơi phŭn ƀing ta đaŏ. Tơlơi seh mơyang Ơi Adai či ngă hling hlang. Tal dua dơ̆ng ta hrăm. Tơlơi seh mơyang mơ̆ng Yang Yêsu. Yêsu jing Ơi Adai, hmâo drơi jăn tha, prŏng, drơi jăn mơyang. Laih anŭn Yêsu mă drơi jăn mơnuih. Melkisedek hlak Abraham nao djru pơklaih brơi Lot čar Babilôn. Abraham nao blah rơma kơnung djuai, rơma boh pơtao, blah mă Lot ba đuaĭ ñu. Ñu kơnơ̆ng kơ 18 čô ƀing gơyut gơyâo ñu nao djru mơ̆ nao blah mă glaĭ Lot ba glaĭ. Melkisedek nao pha gơnam jơnum tặng quà chúc mừng brơi kơ Abraham. Yua kơnang Ơi Adai djru blah brơi mă glaĭ Lot glaĭ. Melkisedek anŭn thâo hmâo amĭ, thâo hmâo ama ôh. Melkisedek anŭn thâo hmâo plơi pla ôh. Ñu anŭn jing pơtao tui rơnŭk rơnua. Nao hiăp bơni kơ Abraham. Abraham mă sa črăn amăng 10, ñu mă anŭn pha brơi Melkisedek. Melkisedek anŭn jing Yêsu, hrih pô ñu jing drơi jăn mơnuih. Samơ̆ anai dơ̆ng Yêsu dơ̆ng trŭn rai dơ̆ng, pơjing ñu jing sa čô ană nge mŭt amăng kian H'Mari. Bruă anai tơlơi seh mơyang. Sa čô mơnuih tha, sa čô mơnuih prŏng. Yêsu nao hrŏm hơbĭt ling jang, nao plơi Sôđôm Gômôrơ. Hiăp hơbĭt hăng Abraham, dŏ ƀơi Mamrê, ƀơi sang jưh anŭn. Laih jak čuh brơi rơmô, dua drơi rơmô, liên hoan brơi ñu ƀơ̆ng. Hlâo kơ ñu rơbat nao plơi Sôđôm Gômôrơ. Anŭn Yêsu mă drơi jăn mơnuih. Laih anŭn Abraham čuh rơmô ñu ƀơ̆ng rơmô. Giŏng kah Yêsu nao laĭ pơthâo ñu, kâo ƀu pơdŏp lu sĕt ôh, ih hăng kâo jing gơyut gơyâo. Abraham hăng Yêsu jing gơyut gơyâo. Laih anŭn plơi Sôđôm Gômôrơ anai yua kơ soh đơi, ană plơi pla ur krao truh pơ Ơi Adai dih. Kâo rai ră anai kiăng kơ nao sem pơklă. Yêsu hăng ling jang jing drơi jăn mơnuih. Samơ̆ Yêsu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai jing sa čô ană nge mŭt amăng kian H'Mari. Bruă anai jing tơlơi seh mơyang. Giŏng anŭn dơ̆ng, ñu dŏ hrŏm hăng Mari. H'Mari tơkeng kơ Yêsu. Yêsu ană nge đôč, pơmuai đôč. Samơ̆ yang Satan Lucifer, yua pơtao Hêrôd kiăng nao pơdjai hĭ Yêsu. Yôsep Mari tuai đôč, ñu plơi Nazaret, nao jưh jăng jai pơ plơi Betlehem. Ka hmâo hơget ôh. Nao čih glaĭ anăn ñu, mŭt glaĭ amăng hră hộ khẩu pơ plơi Betlehem, Yôsep hăng Mari jing rơkơi bơnai. Jing plơi Dawid čih glaĭ anăn mơ̆ng anŭn giŏng laih. Samơ̆ klâo čô pơtao nao sem ĕp laih, ƀuh laih, kơkuh laih, pơyơr mah, pơyơr tăk kyâo ƀâo hiam, laih anŭn ia jrao ƀâo phu, pơyơr kơ ană nge. Giŏng laih, glaĭ ƀu hmâo laĭ pơthâo tah pơtao Hêrôd. Yua Ơi Adai ƀu brơi ôh, ih ƀu dưi glaĭ laĭ pơthâo pơtao Hêrôd ôh. Pơtao Hêrôd hiăp ƀlŏr đôč ñu lĕ kơkuh, samơ̆ ñu kiăng nao pơdjai. Samơ̆ Ơi Adai pơthâo brơi kơ Yôsep amăng tơpơi: Ơ Yôsep, anăm dŏ đih pĭt ôh, gŭ bĕ, mlam anai ih nao pơ čar Êjip dih, yua kơ pơtao Hêrôd kiăng pơdjai ană nge anai. Yôsep Mari gŭ nao đuaĭ nao pơ čar Êjip. Anai yơh tơlơi seh mơyang. Tơdah ling jang ƀu hmâo laĭ brơi Yôsep, Yôsep dŏ lăm anŭn Hêrôd nao pơdjai. Samơ̆ tơlơi seh mơyang Ơi Adai nao laĭ pơtao ñu tơbiă đuaĭ nao pơ čar Êjip. Tơlơi seh mơyang dơ̆ng, ñu dŏ pơ čar Êjip hơget ñu ƀơ̆ng. Ñu jing plơi Nazaret, nao tơngan soh đôč, nao dŏ plơi Betlehem. Dŏ Betlehem ka hmâo dram gơnam hơget ôh, samơ̆ nao pơ čar Êjip hơget ñu mă djă ba. Ơi Adai hmâo prăp met, brơi pơtao pơyơr mah, ƀu thâo ôh dŭm kĭ, dŭm či wang. Hră Ơi Adai čih ôh, samơ̆ pơyơr mah. Pơyơr dơ̆ng, Yuan iâu trầm hương, tăk kyâo ƀâo phu, yom biă mă, trầm hương. Hrơi anai pơ ta anai, hmâo mơ̆n, arăng hyu khai thác hlâo dih, amăng phŭn kyâo. Tơdah ñu hmâo amăng anŭn, laih mơnơ̆ng hơget mŭt amăng anŭn, ngă hruh ñu, sĭ măk mă, yua iâu trầm hương, tơlơi ia tăk kyâo ƀâo phu, pơmă biă. Laih dơ̆ng, ia jrao yom, tơl yơh, H'Mari Yôsep djă ba anŭn dŏ pơ čar Êjip dih dôm blan ƀơ̆ng huă. Wơ̆t glaĭ dŏ plơi Nazaret dơ̆ng, pơ̆k sang đang hma, ñu ƀu hmâo prăp met ôh, samơ̆ Ơi Adai brơi ñu hơdip. Hơdip hăng tơlơi seh mơyang Ơi Adai pha brơi. Ƀing Israel biă mơ̆ng čar Êjip nao čar Kanaan 40 thŭn. Ƀu hmâo jĕ bruă, ƀu hmâo ngă hma ôh. Samơ̆ Ơi Adai čem hăng mana 40 thŭn rơbeh bai. Anai jing tơlơi seh mơyang mơ̆ng Yang Yêsu. Đah anŭn Yêsu dŏ amăng plơi Nazaret, tơl ñu prŏng biă. Yêsu jing sa čô mơnuih rơgơi biă mă. Ƀu hmâo hrăm hră ôh, hră hmâo čih ôh, hmâo hrăm trường đại học ôh, hmâo hrăm cao đẳng ôh, ƀu hrăm amăng kinh thánh, viện thần học ôh, samơ̆ thâo tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tơl ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô, hling hlang, Yêsu tơña đôč. Tơña lŏn anai, tơña lŏn adih, tơl ƀing khua ngă yang ƀu thâo laĭ glaĭ ôh. Tơl ƀing ñu công nhận thâo krăn Yêsu anai mơ̆ng pă tơlơi hrăm ñu rơgơi mă. Tơlơi seh mơyang Yêsu hlăk dŏ čơđai. Laih dơ̆ng tơlơi seh mơyang Yêsu hlăk dŏ amăng tơnah anai, ñu dŏ hrŏm hăng amĭ ama ñu rong ñu. Jing Yôsep Mari. Mă mơ̆ng ñu tơdăm truh ñu 30 thŭn, ñu djru ama ñu mă bruă thợ mộc. Kâo ƀuh tơlơi rơgơi Ơi Adai pha brơi kơ ñu. Mă bruă djru ama ñu, ñu čem rong sang anŏ ñu djŏp rĭm hrơi. Anai Ơi Adai. Laih dơ̆ng tơlơi seh mơyang anŭn Yêsu hlăk dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu mă bruă Ama ñu. Ñu mă bruă gah Ama gah Yang, Ama Ơi Adai. Nao ră ruai dêh čar pơtao Ơi Adai. Ñu ƀuh ƀing mơnuih ruă duăm, Yêsu iâu laĭ pơsuaih brơi. Yêsu ƀuh ƀing mơnuih rơwen, Yêsu pơhlao brơi ñu thâo rơbat. Yêsu ƀuh ƀing mơnuih kơmlô, Yêsu brơi ñu iâu laĭ brơi ñu thâo hiăp. Yêsu ƀuh ƀing tơngil, Yêsu iâu laĭ brơi ñu dưi hmư̆. Hmâo ƀing mơnuih bum, Yêsu pơđah brơi kơ ñu thâo ruah ƀuh. Tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai, hlak Yêsu dŏ čơđai, truh pơ ñu prŏng, hling hlang biă mă. Ñu ƀuh ƀing mơnuih lu rai hmư̆ tơlơi ñu pơtô blang, ta pơthâo ñu pơtô blang hiư̆m pă. Ƀu hmâo micro, ƀu hmâo loa ôh, 5000 čô mơnuih dŏ hmư̆ ñu pơtô. Yap đah rơkơi đôč. Ƀu yap đah kơmơi ôh, ƀu yap ƀing čơđai ôh. 5000 čô mơnuih, ta pơƀut glaĭ anai truh pơ 7000 čô mơnuih. Ƀôdah 10000 čô mơnuih. Ñu pơtô blang. Tơl arăng lui hĭ ƀơ̆ng huă, tơwa hlung. Ƀu kiăng glaĭ ôh. Tơm Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Gih hmâo mơnơ̆ng hơget čem ƀing anai mơ̆n? Ƀing ñu kơnơ̆ng hmâo 300 dơnri hiư̆m dưi čem ƀing gơñu lu. Hơget gih hmâo, hmâo sa čô čơđai, hmâo rơma boh mi hăng dua drơi akan đôč. Yêsu laĭ ba ră anai. Laih anŭn Yêsu mă rơma boh mi hăng dua drơi akan iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai hrih rơma boh mi hăng dua drơi akan. Dưi čem 5000 čô mơnuih yap đah rơkơi đôč, ƀu yap đah kơmơi hăng čơđai ôh. Ƀơ̆ng rơbeh rơbai, ƀu brơi rơbeh đôč ôh, brơi ƀing ding kơna dŏn glaĭ 12 boh rêu. Ta iâu rêu, samơ̆ Yuan iâu djơh i, bung, bai, rơbeh. Anai yơh tơlơi mơsêh mơyang Yêsu dưi ngă, hơget ană mơnuih dưi ngă ôh. Ƀu hmâo ôh bruă hơget ană Ơi Adai ƀu dưi ngă. Anai jing tơlơi hling hlang, tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai ngă. Giŏng Yêsu, ñu hrih pơjing laih, Yêsu ngă hiam, ƀing bum mơta thâo rơđah, ƀing ngil thâo hmư̆, ƀing ruă duăm dưi suaih, ƀing djai dưi hơdip glaĭ, ƀing rơwen thâo rơbat, ƀing Pharisi, ƀing Sadusi, ƀing khua yang ƀu dưi ngă ôh, pơiăng. Gah Plơiku ta iâu pơiăng. Gah Phú Nhuận Čreo ñu iâu mơnač. Muañ. Abih bang ană plơi pla hmư̆ Yêsu pơtô blang lu hloh. Tui anai kơ ñu hil. Ñu duah kiăng pơdjai Yêsu. Yêsu pơhơdip glaĭ brơi kơ Lazarơ. Ñu kiăng pơdjai Lazarơ, pơdjai lui Yêsu mơ̆n. Yêsu pơsuaih sa čô bum mơta đah. Laih anŭn ñu kiăng pơdjai hĭ Yêsu, pơdjai hĭ pô bum mơta mơ̆n. Pơiăng mơ̆n. Samơ̆ Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Samơ̆ truh tơdơi Yêsu jao ñu pô brơi mă djai pơkơ̆ pơkăl. Klâo hrơi klâo mlam Yêsu hơdip glaĭ dơ̆ng. Ƀu hmâo bruă hơget ôh ƀu dưi ngă. Yêsu arăng tlŏ tơpăk amăng tai boh ñu čah laih. Arăng pơ̆ng đĭn tơngan ñu, tơkai ñu, ƀu dưi hơdip dơ̆ng tah. Samơ̆ tơlơi mơyang mơ̆ng Ơi Adai trŭn rai, brơi Yêsu hơdip glaĭ. Pơhlao abih tơngan ñu, hlao abih tai boh ñu. Tơlơi anŭn tơlơi mơsêh mơyang, bác sĩ ƀu thâo ngă ôh. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai dưi ngă. Yêsu hơdip glaĭ. Dŏ hơdip lŏn tơnah anai 40 hrơi, 40 mlam. Giŏng anŭn Yêsu hmâo glaĭ drơi jăn mơyang đĭ glaĭ pơ adai adih. Yêsu hmâo quốc tịch plơi hiam. Trŭn lŏn tơnah anai mă quốc tịch Israel. Ră anai ñu glaĭ pơ plơi ñu, plơi sô đăp ñu jing plơi hiam. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai dưi ngă. Ơi Adai dưi mơyang dưi ngă brơi ƀing ta. Hlơi pô jing ană Ơi Adai, ta ră anai ta hmâo quốc tịch Việt Nam. Ta hmâo laih quốc tịch plei hiam. Hrơi Yêsu trŭn rai, Ñu či iâu glaĭ hlơi pô hmâo hră anăn čih laih amăng plei hiam. Yêsu či ba ƀing ta. Yêsu dua hmâo hră. Ñu hmâo hră anăn plei hiam đăp đung. Ñu trŭn lŏn tơnah anai, ñu hmâo anăn hră pơ Israel. Ƀing quốc tịch hră anăn. Laih anŭn Yêsu wơ̆t glaĭ pơ anih đăp ñu pơ plei hiam. Yêsu laĭ: Kâo nao prep ƀing gih sa boh anih. Giŏng anŭn kâo rai tŏ ƀing gih dơ̆ng. Hlơi pô anăn amăng plei hiam, ñu anŭn Yêsu či ba ñu nao pơ plei hiam. Bơ ƀing ta hmâo laih kah? Yôhan črăn 1 lăn 12. Samơ̆ hlơi pô tŭ jum Ñu, kiăng laĭ hlơi pô đaŏ kơ anăn Ñu, Ñu brơi mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană Ơi Adai. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Đŏk hrŏm kâo. Samơ̆ hlơi pô tŭ jum Ñu. Samơ̆ hlơi pô tŭ jum Ñu. Kiăng laĭ hlơi pô đaŏ kơ anăn Ñu. Ñu brơi kơ mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană bă Ơi Adai. Samơ̆ hlơi pô tŭ jum Ñu, kiăng laĭ hlơi pô đaŏ kơ anăn Ñu, Ñu brơi kơ mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană bă Ơi Adai. Yôhan črăn 1 lăn 12. Anai ƀing ƀăng. Kâo mơ̆n ta tơbiă. Phŭn mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô jing ană bă Ơi Adai laih. Phŭn mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô jing ană bă Ơi Adai laih. Ñu anŭn hmâo anăn amăng plei hiam Ơi Adai. Malaki ñu hmâo quốc tịch Việt Nam laih. Nao čar Mi hmâo quốc tịch čar Mi dơ̆ng. Ră anai Malaki wơ̆t glaĭ pơ čar Việt Nam dơ̆ng, kiăng kơ ngă mục sư pơ čar Việt Nam. Samơ̆ Việt Nam ka ƀu tŭ Malaki mŭt glaĭ chính thức, mŭt glaĭ mục sư mơ̆ng čar Việt Nam ôh. Yua hơget? Yua Việt Nam ka hmâo chính sách chế độ ha čô dua quốc tịch ôh. Malaki mă bruă anai mă bruă djru gum đôč. Ka dưi chính thức jing hĭ mục sư mơ̆ng čar Việt Nam ôh. Yua kơ Việt Nam ka hmâo hơdră sa čô hmâo dua boh lŏn čar ôh. Yêsu hmâo anăn dua boh lŏn čar, čar Israel, čar plei hiam. Samơ̆ Ơi Adai dưi hmâo brơi ƀing ta, ƀing Jrai ta hmâo lŏn čar pơ Việt Nam. Laih anŭn hmâo anăn pơ čar plei hiam. Hlơi pô jing ană Ñu. Yua hơget ta ka hmâo anăn amăng plei hiam? Yua kơ pô ƀing ta gui kơtraŏ. Ơ mơnuih gui kơtraŏ ah, rai pơ kâo, bĕ kâo brơi ƀing gih pơdơi. Gui kơtraŏ hơget anŭn? Gui kơtraŏ. Tơlơi hưp ham. Tơlơi lĕn ƀlŏr. Tơlơi ƀrưh mơñah. Tơlơi pơgao ang. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum. Tơlơi măt pai. Tơlơi wăn ƀai. Tui ngă sô đê. Tui klĕ dăp. Lu tơlơi pơkŏn anŭn gui kơtraŏ. Ta ƀu hmâo anăn amăng plei hiam Ơi Adai ôh. Yêsu laĭ: Ơ ƀing mơnuih gưt kơtraŏ, rai pơ Kâo bĕ, Kâo brơi kơ pơdơi. Ƀu hmâo hlơi dưi pơklaih ƀing ta ôh. Yêsu rai amăng hră Timôthê čih laih. Ñu rai kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh. Tơlơi soh anŭn yơh jing gưt kơtraŏ. Ta ƀu dưi nao. Tơdah Yêsu trŭn rai khul hiăng, ƀing ta ƀu dưi nao ôh. Yua anai bị bỏ lại. Dua čô rơkơi bơnai nao jĕ pơ hma, ha čô ba đĭ, ha čô dŏ glaĭ. Dua čô adơi amai tŏ pơdai, bĭk, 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 bĭk. Sa čô ba đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Dua čô đih pơsưng, pĭt hơbĭt pơsưng, sa čô ba đĭ, sa čô dŏ glaĭ. Hiư̆m ta pơmĭn? Ta dŏ glaĭ hă ta đĭ? Ĕp glaĭ tơlơi đaŏ mơ̆n pô ta. Mathiơ črăn 7, lăn 13, lăn 14. Hmâo dua boh amăng jang. Amăng jang prŏng, amăng jang anet. Hlơi pô mŭt amăng jang anet, jang kơniă, čer nao kah dưi mŭt. Hlơi pô mŭt jơlan hluai rơngai. Ƀing ta hmâo anăn plei hiam, hăng ƀu hmâo anăn yua pô ta. Rai jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, hrơi juh anai jơlan kơniă, dŏ pơ sang jơlan hluai. Ih rai, hrơi klâo rai jơnum, jơlan kơniă, dŏ pơ sang lăng tivi, jơlan hluai. Ih đŏk hră pơhiăp Ơi Adai jơlan kơniă, ih lăng tivi jơlan hluai. Ih ngă tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai, lui ƀơ̆ng mơñum, lui măt pai, lui sĕp sŏp, jơlan kơniă. Ih hơdip tơlơi ih kiăng jơlan hluai. Yua anŭn yơh, mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô hmâo anăn čih laih amăng plei hiam. Pap ñai yơh hlơi pô ka ƀu hmâo anăn ôh amăng plei hiam. Anăm mĭn ôh amĭ ama đaŏ ană hmâo anăn plei hiam. Anăm mĭn ôh ană đaŏ amĭ ama hmâo anăn plei hiam. Hmâo ôh, pô pă đaŏ, pô anŭn hmâo anăn plei hiam. Hlơi pô tŭ jum ñu, kiăng laĭ hlơi pô đaŏ kơ anăn ñu, ñu brơi mơnuih anŭn tơlơi dưi jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai laih ka? Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng laĭ. Ta năp anăp Ơi Adai sem glaĭ ta pô. Lăng hŏ tơlơi gui kơtraŏ. Dram gơnam lŏn tơnah tơlơi hưp ham hlĕn ƀlŏr amăng lŏn tơnah anai. Ngă brơi ih tŭ kơtraŏ. Ƀu dưi klaih ôh tơlơi kơtraŏ anŭn ƀu dưi nao plei hiam Ơi Adai ôh. Rĭm čô ƀing ta, iâu laĭ kơhma̱l soh, plih kơ phrâo. Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih ƀing ta, ta klaih laih ka mơ̆ng tơlơi soh. Rĭm čô năp anăp Ơi Adai. Iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hmâo hrăm laih. Kâo tơlơi khăp pap Ih pha brơi kâo. Ơi Adai ah, rơkâo Ih djru kâo đa. Ih pơklaih hĭ tơlơi grĭ grăn amăng tơlơi mĭn kâo. Ih pơklaih hĭ tơlơi grĭ grăn amăng bah kâo. Ih pơklaih hĭ tơlơi grĭ grăn amăng pran jua kâo. Tơlơi kơtraŏ. Ih pơdjai hĭ tơlơi hưp ham amăng kâo. Ih pơdjai hĭ tơlơi pơiăng moñ amăng kâo. Ih pơdjai hĭ tơlơi rih răm amăng kâo. Ih pơdjai hĭ amăng tơlơi sen khen đet amăng kâo. Ih pơdjai hĭ tơlơi ƀrưh mơiah amăng kâo. Ih pơdjai hĭ dŭm tơlơi alah mơ̆ng kâo. Ih pơdjai hĭ tơlơi hil mơ̆ng kâo. Ih pơdjai hĭ tơlơi tŭ wăt mơ̆ng kâo. Ih pơdjai hĭ dŭm tơlơi mlŭk mgu mơ̆ng kâo. Pơdjai hĭ kơnuih sat seh sat kâo, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pha brơi kơnuih tơlơi mơyang Ih mơ̆ng kâo. Kâo kơƀah tơlơi khăp, Ih brơi kâo tơlơi khăp. Kâo kơƀah tơlơi pap, Ih brơi kâo tơlơi pap. Brơi kâo bŏ blai thâo khăp Ih abih pran jua, tơlơi mĭn, bơngăt, abih kơtang. Kiăng thâo khăp mơ̆n ƀing mơnuih jum dar gơmơi, kar Ih hmâo khăp laih. Ơ Ama, Ih bŏ blai pran jua kâo, kiăng kơ kâo dưi khăp kơ ƀing hlơi pô areh pơrơmut. Anăm kâo hmâo tơlơi gŭ nua hil glaĭ kơ ƀing ngă sat kâo ôh. Ơ Ama hơi, klŏm brơi hrơi mơdih, kâo tŏ hiăp yă, hiăp hil, hiăp arăng kơ pô hmâo tơlơi hiăp hil hiăp arăng kơ kâo tơdu đôč. Kiăng Ih bŏ blai pran jua kâo, kiăng hmâo tơlơi ôn tŭ, lun hĭ, ngă hĭ, pap brơi kơ hlơi pô hmâo mĭn sat, đing sal, ngă sat kơ kâo, ơ Khua Yang. Anai jing tơlơi sat mơ̆ng kâo, tơlơi soh mơ̆ng kâo. Dŏ hmâo tơlơi kren đet, dŏ hmâo tơlơi hyu hil, dŏ hmâo tơlơi mơiăng muañ, dŏ hmâo tơlơi hưp ham, dŏ hmâo tơlơi hơdip tui hlơi ta kiăng. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pơdjai hĭ bĕ. Laih anŭn, Ih hrih kâo ră anai jing mơnuih phrâo. Ih laĭ hlơi pô mŭt amăng Krist, hrih phrâo, abih soi rơgao, abih phrâo sel. Ih phrâo tơlơi mĭn kâo, Ih phrâo pran jua kâo, Ih phrâo amăng bah jơlah kâo, Ih phrâo amăng bơngăt kâo, Ih phrâo amăng tơlơi hơdip kâo rĭm hrơi, kiăng kơ kâo dưi đah bruă hiam Ih. Ơ Khua Yang, bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi pơklaih amăng Yêsu Krist, hlơi pô tŭ jum ñu jing ană bă Ih. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô jing ană bă Ih. Ƀơi hrơi Ih trŭn rai, Ih či pơgi pă kiăng lŏn tơnah. Laih abih bang ƀing djai laih amăng Ih, laih anŭn ñu či hmâo drơi jăn phrâo. Ơ Ama, gơmơi čang rơmang, gơmơi đaŏ tơlơi anŭn jing sĭt. Ih hmâo laĭ hlâo 700 thŭn laih, Ih či trŭn rai jing sa čô ană nge, truh sĭt biă mă. Ră anai ơ Ama, mơ̆ng hrơi Ih trŭn rai truh anai, ƀĕ kơ 2000 thŭn laih. Dŏ dŭm hrơi dơ̆ng, dŏ dŭm blan dơ̆ng, dŏ dŭm thŭn dơ̆ng, či krĕp djơ̆, Ih či trŭn rai. Ih či iâu ƀing gơmơi nao amăng adai adih. Hlơi ƀing djai či hơdip glaĭ, hlơi ƀu ka djai ôh či brơi jăn phrâo, gơmơi dŏ krăp tơguan anai ơ Khua Yang. Ih djru ƀing gơmơi, brơi gơmơi klaih hĭ tơlơi kơtraŏ anŭn. Rĭm mơnuih glŏm lui hĭ amăng jơlan prŏng anŭn kiăng hmâo tui jơlan anet. Ama hơi, gơmơi bơni Ih, gơmơi jao abih hơdră Ih laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r, jao lơ̆m pơlăng. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha pơtô boh hiăp kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi mơguah anai. Abih bang hơdră mơguah anai, čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ abih, ƀing ta hmâo tơlơi pơjưh hơdră amăng tơlơi jơnum mơguah anai, bơni kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Rĭm čô ƀing ta, ta adoh Haleluya, giŏng anŭn kâo kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, iâu laĭ tuh tơlơi mơyun, kâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Yua khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo čô yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo pơjơnum laih mơguah anai. Bŏ blai tơlơi mơyang Ih amăng rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi hmâo tơlơi đaŏ gưt asăp ngă tui tơlơi kiăng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng tha sang.